Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Lunes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, problema sa apit. Politika habang unang tawanin na tensyon kan ako Bicol Party List. ICR magiging swab testing center na sana. Albay 3rd District Representative Cabredo, may talento sa pagsantiguan. Sa lado nasyonal, importante ni Marahay na mabakunahan kontra sa COVID-19. DOST, dahil nahiling na rason para punduhon ang paggamit ng Pfizer vaccine. Duterte, Benaticos Giraray ni Leni Robredo. Risk allowance para sa mga health workers na ipaluwas na kan DBM. Sa ibang nasyon, 18 bangkay nin mga lalaki tinadtad nin mga bala sa Mexico. Sa lado ng Karawat, Pacman, sinampaling nin lawsuit. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Tinaon ni asegurasyon ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda na magibos siya nin magkakanigong lockdown na magkaigwanin permanent solution sa issue kan power supply sa Albay. Ini ang sayang kasimbagan sa kaputan kung ano ang pwedeng mangyari makaagi ang 6 na bulan na maibabalik sa dati ang singil sa konsumo ng kuryente sa kada kilowatt hour na nagpakol sa kantidad nin lampas sa 13 pesos na naging kausa para magkadaroble ang babayadan kan mga konsumidores. Sa sinabi na ang APEC na exposed ni Marahay sa spot market. Idinugang pa ni Salceda na kinakaipo ang mapakaray ang power supply contract kan APEC. Sa ibang nalado, pinasalamatan niya si Senador Bongo, Asin Energy Secretary Alfonso Cusi sa pagtabang kung paano maremedyohan ang problema sa palabaw na singil sa konsumo ng kuryente. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Joy, iwas germs, iwas sakit. Serbisyo ngo na, dispwes naan politika. Inan gustong tawan paliwanag ni ako Bicol Party List Representative Pido Garbin Jr. sa kadako ng mga kahaputan kung siya talagang desidido ng magkandidato para alkalde kan Legazpi City sa masunod na eleksyon. Siyang sinabi, nadainang una siya nag-iisip kan eleksyon sa pagsasabi na sindas ako Bicol Party List padagos na nakansay ng pagtaoning tabang sa mga Ligaspenyo sa paagkang proyektong ayuda sa pamilya sa tahaw kan pandemya kausa kan COVID-19. Idinagdag pa man ni Garbin na obligasyon ninda na pangatamanan ang interes kan lambang pamilya. Sa ibong dalado, sinabi niya na pag-abot kanal daw, masasabutan man sa nakan publiko kung anoan sa indang plano sa politika. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Plano kan gobyerno lokal kan Legazpi City nagibo na siya ng lugar para sa swab asin antigen test anibalong Sentrum for Recreation sa Barangay Bitano. Asin din nagagamiton bilang isolation facility inantirawan ni Linaw ni Alcalde Noel Rosal sa pagsasabi na ICR gagamiton para sa swab asin antigen test sa mga close contact asin triage area sa mga nag-uruli. Ali sa Metro Manila, lunad sa bus. Idinugang pa man na sinda, naghahanap ng ibang lugar na pwedeng gamiton bilang isolation facility. Sa ibang lalado, maugma si Rosal dalan ta Legazpi City nakasabay sa 10 priority cities na tatawan ni mas dakol na mga bakuna asin nanipig dalauman na mag-abot anuman na aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indukan, RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Nadiskubre na may kakaiba pala na talento si Albay 3rd District Representative Didi Cabredo. Ini sa rason na apisar kan pagiging legislador sa Kamara de Representantes. Napatunayan man niya na igwa siyang
kabaritan kung saan makakabulong sa mga personang may kamatian sa lawas. Ang siling na bagay na probaran ni Cabredo kan marahay ang nagkapirang persona na siyang binulong sa paagi ng x-ray sa plato o santiguar. Nagkapira na ang nagpatunay na sa paagi ng santiguar ni Cabredo, narahay ang sa indang kamatian. Sa ibang nalado, nangalas man si Cabredo sa siyang nadiskubring talento na magbulong nin mga may kamatian. Mientras tanto, naglalaom na sa mga masunod na aldaw, kadakol ng residentes kan barangay, ang maduman sa siyang opisina, bako para maghaga din tabang finansyal, kundi magpasantiguar. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Nasa 1,520 senior citizens ang nakaresibe ng social pension halit sa Department of Social Welfare and Development Office, Regional Office 5. Ang social pension para sa mga indigent senior citizen kan Camarines Sur na tawan ng tabang kan Enero hasta Hunyo ang itaon na digding. Ang nasabing programa ipinapaotob kan DZGB na may kamautan na matabangan ang kadivisilan kan mga kwalifikadong senior citizen para sa siyang medical na pangangaipo. Mantang ang nasabing programa magpapadagos man sa iba pang probinsya kan Kabikolan. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Nasa 80 ang mga barangay sa Sorsogon ang ipinagdeklaran na drug-cleared o drug-free kan Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing. Ini matapos sa magkondukta ng online deliberation and declaration ang Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5 sa panginganot ni Regional Director Attorney Hil Pabilona kay bahan ng mga personalis kan PNP PRO 5 o PNP RO5 as in DOH Bicol. Ang mga miyembros kan Barangay Anti-Drug Abuse Council as in Municipal Anti-Drug Abuse Council ang kaibahan man sa pagtiripon kung saan nasa 31 barangay ang deklarado ng drug cleared as in nasa 49 barangay kan Sorsogon City, Gubat, Castilla, Pilar, Irusin as in Huban ang konsideradong drug-free o daay na impluensya ng droga. Sa ibang nalado, tinawanin doon ni Pabilona na daiman mapundo ang sa inang ahensya sa paghanap, pag-aram asin pagdakop sa mga personang nagpapabakal, nagbabakal asin nagagamit nin ipinagbabawal na bulong. Iyan ang primero kaptan kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yes! May ipapasmart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot.
Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Sanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Sanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. It's happening. The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swap. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swap.
10 pesos na. Kumpleto refers to preserve of tibay-resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Beer Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451, series of 2020. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nasa 30% pa sana ang protection kan mga bakuna kontra sa pagkaka-hospital asin pagkakaiguanin severe symptom kung bako pa fully vaccinated. Ini ang pahayag ni Dr. Cynthia Saloma, molecular biologist asin executive director kan University of the Philippines Philippine Genome Center, sa pagsasabi na pinarumdum ninda ang publiko sa importansya kan pagpapabakuna para matauanin proteksyon kontra sa COVID-19, partikular sa nag-uusbong na variant. Idinugan pa mo niya na kung nasaro o dahil na kompleto ang bakuna, 30% na ang protection kontra sa pagkaka-hospital asin pagkakaiguan nin severe symptoms. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Daing nahihiling na rason ang Department of Science and Technology o DOST para papunduhon ang paggamit kan Pfizer vaccine sa nasyon. Inang tinaawanin doon ni Dr. Jaime Montoya, Executive Director kan DOST Philippine Council for Health Research and Development, matapos mahilinganin paghubag nin puso ang nagkaperang nataawanin Pfizer vaccine. Sigun kay Montoya, bihira ang siring na klase nin side effect asin bako man ini permanente. Alagad aminado man ang DOST official na importante pa man giraray na isaalang-alang ang posibilidad na pwede ining mamatean pero bako ini supisyente na basihan para ipapundo ang paggamit kan bakunang gibukan Pfizer sa nasyon. Apera digdi sinabi ni Montoya na base sa pag-aaral kan mga eksperto sa Estados Unidos, nagluluwas na ang mga nagsapanin paghubag nin puso, iguan nin viral infection. Sa ipinaluwas na patanid kan US FDA, nakapalaman na iguang mga hobenes na nasa edad 30 anyos pa ibaba na nakamati nin paghubag nin puso matapos maturukan nin Pfizer vaccine. Gustong ipasirip ni Senador Kiko Pangilinan ang paggamit sa 18 bilyones pesos na diin nagagastos na fundo para sa akomodasyon sa mga mauruling Pinoy sa Lindongkan Bayanihan 2. Sa sinabi na kinakaipon repaso ng siring dalakdang kung saan kukuanon ang 18 bilyones pesos dalanta kung iguanin intensyon na gamiton sa iba, posibleng mawaranin suporta ang ibang programa dalantan fundo ibabugtak sa ibang programa. Sa yung tanawanin doon na ini makausa ng corruption sa fundo. Mientras tanto na i-release na ang Department of Budget and Management sa Department of Health 9.2 billion pesos na risk allowance para sa mga health workers.
Sigun kay DBM Assistant Secretary Kim Robert De Leon, kan Hulyo 25 na ipaluwas na kan DBM sa DOH ang nasabing fundo para sa 5,000 pesos na bulanan na risk allowance kana sa 300,000 na health workers sa nasyon gikan sa pribado asin pampublikong ospital. Sinabi ni De Leon na ang bulanan na allowance na ini para sa mga bulan in Disyembre taong 2020 sagkod ngunya na Hunyo. Alagad sinabi ni De Leon na piglala na aaboton pa nin sagkod sa Hunyo 30 bago ini ma-release kan DOH. Ang nasabing special Bareta Alas sa ibang nasyon, 18 bangkay ni mga lalaki na puro tadtad din mga bala sa mga ibang parte kan lawas ang natagpuan sa Zacatecas State sa Mexico. Sigun kay State Security Department spokeswoman Rusio Aguilar na nagkaiguan ng shootout o baradilan sa komunidad kan San Juan Capistrano sa Banuaan kan Valparaiso kung saan na-deskubre ang mga lawas. Pigtutubodan na nakasugo pa ang mga miyembro kan drug cartel dalan sa drug-related violence pagkakakulong sobra 300,000 katao na nagagadaan sa Mexico poon kan 2006. Bareta sa lado rin sports, tinamparos ni lawsuit o kaso si 8th Division boxing champion Manny Pacquiao na may kamauotan ng babawi ang $3 milyones as naghahagad nin injunction na punduhon ang masunod niyang laban kontra kay WBC as in IBF World Welterweight Champion Errol Spence Agosto 21 sa T-Mobile Arena sa Las Vegas, Nevada. Ini matapos na si Paradigm Sports CEO Odi Atar, may negosasyon na labanan ni Pacman si Mikey Garcia alagad si Spence napalan. May arestante iba pang detalles kan Bareta. Baretang ano? Nga paano? Aramon ta sa Baretang ano? Naging laman kan pag-ururon kan nakaaging Valentine's Day ang mag-ilusyon hali sa Ukraine na si Alexander Godlay asin Victoria Postovitova matapos ikadena ninda ang sendang mga sadiri sa lambang saro para iligtas ang sendang nagluluyan ng relasyon. Sa tabang kan National Register of Records kan Ukraine, binugtakaning kadena na may silyo para patunay na dainin dadayaon ang challenge na ini. Ang plano kan magnobyo na magdura ng tulong bulan na daisin da nagbubulagan para gabos nindang mga pangural daw na trabaho sa na magkaibahan. Alaga imbes na mabuhay ang sendang nagdilipot na relasyon, lalo pa ining nakaapekto sa sendang pag-ibahan. Ang kawaran ninda ng privacy sa lambang saro, ang nagpalala sa sendang relasyon. Kaya kan Hunyo 17, 2021, aneka 123 na aldaw na sinda magkaibanan, nagdesisyon sindang ipahali ang kadena sa sendang mga kamot. Matapos makalibre sa pagkakakadena, inanunsyo kan mga ini na sinda nagkabulaga na. Sa ngunyan, sinabi kan mga ini na ipapabakal ninda ang kadenang ginamit ninda asin kwartang matitipon, idudonar ninda sa charity. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Maugmanin marhay si Mrs. Min Bernardo dahil anta may nabakal ng lote ang sayang aking babae na si Catherine na iyo ang planong patugdukanin harong. Kay baan magina asin Daniel Padilla pati na ang ahente sa lote sa pagbisita sa mahiwas na lote na iyo ang planong patugdukanin harong sa oras na malawas ng ikasal sina Catherine asin Daniel. Sinabi ni Mrs. Bernardo na marhay man na nag-iisip na ang sayang aki kan magiging futuro kay ni alagad dahil paman maisihan kuno arin pwede nang magbuktak sa estado ang mag-ilusyon. Bareta sa lado ng saludo magkita sa news base si Mar de la Marcamen. Dahil magpatintar sa paggamit ng droga, inalabiso ka mga eksperto sa salud sa Department of Health. Yan ang sinabi na imbis kini ang mga aki dapat magkaigo ng checklist sa roal daw tanganing mantinidong baskugan sa indang mga lawas. Iba na sa mga checklist ang pagbasa ng educational books, umibon ng assignment, magkawat para magpadaplos, magpangadji asin magpasalamat sa Diyos asin magtabang sa mga trabaho sa arong. Di konsensya, ang aking baskog sa droga dahin malulubog. Tandaan, health is wealth. From News Base, Mardela, dahin iba.
Yan mga tugang detalles kay mga bareta ang unyan na Lunes. Sa pangarakan mga pag-ariba, Mardila asin Angel Mustasa sa Newspace. Yung Napoli sa laro technical. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalas kan sa inyong pagantabay. Good morning kay Doctors Philip and Mean Roa. Yan ang DZGB, Bareta Alas 7. Abangan niraray sa aga, ang hapon, masunod na, pagkalipas lang kainin. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latricimus Piamon.